und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play Vampyr. Wir haben gerade von dieser Dame, Miss Swansborough, ja, eine Medizin gegen die Epidemie bekommen, wobei wir noch nicht ganz wissen, ob das Zeug natürlich hilft. Ganz schön teuer, 35 will sie dafür haben. Husten Sie nicht in der Öffentlichkeit, verhindern Sie Ansteckung. Unbedachtes Spucken, Schneuzen und Husten verbreitet die Grippe. Sie verbreitet sich durch Tröpfchen aus Nase und Rachen. Husten Sie nicht in der Öffentlichkeit, diese Schilder könnten überall hängen. Und ja, ich finde, ich habe schon einen Kommentar dazu bekommen. Die Figur da drauf sieht ein bisschen aus wie Nicolas Cage. Nicolas Cage in allen Ehren. We love you. Wir nähern uns der ganzen Geschichte. What do you want? Leave me alone. Good evening, sir. I'm Dr. Reid. I'm looking for Nurse Dorothy Crane. There is no Dorothy Crane here. No? Goodbye. I'm afraid this medical leaflet says the opposite, sir. Really? Well, I'm afraid I'm going to close this door right now. Go bother someone else, Mr. Doctor. To enter that house, I must discover who this man really is. Maybe I could start by observing what he's up to. Durchs Haus gegangen. Dorothy. Verdienst du illegal hier Strange Geld? man was at the door with a pass for our medical facility. I refused him entry. Darius, how could you know he didn't need our help? His clothes were too finely tailored to be for Whitechapel. Perhaps just a friend of that stray poet who is always about. Richard Nethercott? No, not of the same cloth, this man. I suspect some machination from that journalist. Clayton Darby. Is he still asking questions? Yes. I saw him drifting around St. Mary's Church. I swear he is tracking me just downwind. Clayton Darby, Journalist. Neuer Hinweis. Da ist die Rechte von Dorothy Crane. Hinweis gesperrt. Ja. Personenkreis. Okay, wir wissen. Talk to that journalist or the poet. They must know about Darius. Nearby the church they just mentioned. Nearby the church. Offizielle Gesundheitswarnung. Die kennen wir schon. 9 Uhr. 9 Uhr und nicht husten, Leute. Nicht vergessen. Also ich muss sagen, das wenigste, worauf ich hier in diesem Spiel Lust habe, ist gegen irgendwelche Bros. Es handelt sich hierbei ja tatsächlich um... Ui. Nicht schießen, das ist... Oh. Das ist nicht nur gefährlich, sondern auch... Oh. Uiuiui. Ach, Menschenskinder. Mann. Ich sage noch, ich will sie ja gar nicht töten, aber sie gehen auch nicht weiter. Finden Sie die Anwohner von Whitechapel, Richard, Nickel und Clayton Darby. Okay, was ist näher? Vielleicht gehen wir den anderen Weg. Einfach nur um Stress zu vermeiden. Ich meine, ja, ich weiß. Aber
Das ist unheimlich mit dem Babygeschrei hier im Hintergrund. Alter, das ist ja ekelhaft. Labe dich. Nein. Nicht haben lassen. Blut. Ich muss sagen, es ist die Szenerie mit den Autos und so, es ist wirklich gut gemacht, aber... Jetzt kommt schon das zweite Gefecht. Das ist halt auch toll, weil sie uns damit halt nicht außer Gefecht setzen können. So, nehmt das. Ihr bösen Zombies. So, 39 Meter sind es noch. So weit kann es ja gar nicht hier sein. Da wir schon noch keine Leute umbringen, looten wir wenigstens, oder? Da ist hier nicht reingekommen. Was sagt denn die Karte? Die Karte sagt, ich muss wieder hier links rum zurück. Also hier wieder raus. Also so ganz genau ist die Karte nicht, aber das ist doch okay. Muss sie auch nicht sein. Als Orientierung links halten. Gleich nochmal links. Hier scharf links. Genau. Kommen wir dann nicht wieder. Möchten Sie mehr wissen? Verteidigen Sie unsere aller Freiheit. Ah ja, die kennen wir auch schon. Join the Army und so, huh? Welcome, sir. Please take a browse of my wares. I'm Dr. Reid. I would like to ask you a few questions. Vielleicht muss er sich auch nicht die ganze Zeit mit seinem echten Namen vorstellen, damit die Leute wissen, wer da I'm Barrett kommt. Lewis. Barrett Lewis. Usually I don't have time to waste with talk, but at this hour of the night I can hardly refuse. As a merchant, you see Whitechapel every day. Have you noticed anything out of the ordinary Das ist eine recently? gute What do you mean Frage. besides the epidemic, the war, and all the usual crap? As long as I can remember, this part of town has been a bottomless pit, and no Ew. sign of the bottom yet. Violence is increasing in the borough. Yeah. A few nights ago, some blokes jumped me. Came out of one of the condemned workshops. Fever. Madness, something like that. Where did this happen? Why did you go there? In the closed workshops nearby. I worked there as an apprentice in better days. Ah, okay. Now I only go to find trinkets or tools.
Too bad I was mugged, though. There was good money in that little box of loot I lost. Oh. Have you been hurt? No, Plunder that's and only beer. because I ran like hell. Those men were raving lunatics, I tell you. Not even able to speak anymore, just screaming. Gucken, Right was er hat. then. Show me what you have. Nichts, was ich so bei dir kaufen würde. Aber bei dir kann ich bestimmt Krams verkaufen. Gemacht. Das verkaufen wir auch. Das natürlich auch. Aber ich wollte noch... Fancy buying something, sir? You never lose your focus, do you? Du, wir wollen wissen, ob Have du you Dorothy heard of a nurse called Dorothy Crane? Nurse Crane. So the bitch really is a nurse, then? Always thought she was just some crafty foreigner, that one. Okay. Klar, beschuldigen Sie lieb dran. Ich mag eigentlich... So she's trying to help her fellow immigrants. Why would that make her a villain? Dorothy Crane ain't even a real name. Something like Dorothea Craniu. Something like that. Came to England fleeing the war, I was told. That doesn't explain why she irritates you so much. Your precious Nurse Crane gives away medical supplies and prescriptions for free. I offered to sell it for a fair cut, but no. Miss Crane wanted to play the quiet saint. Okay, Goodbye for now, kaufe ich Mr. nicht. Lewis. So, wir suchen aber immer noch diese beiden Dudes. Muss hier irgendwo rumlaufen. Cheap price, good quality. Come on, take a look. Don't be afraid. Soon the time will come when you will all be judged for your sins. Even... Sprechen wir Forgive doch mal my mit ihm. interruption. Do not apologize, my son. Father Tobias Whitaker is always happy to teach mortals Prediger. about the incoming Armageddon. I am Dr. Jonathan Reid, and I just have a few questions. Und ich liebe es, mich vorzustellen. You are much more lost than I thought, my son. Steht schlecht um mich. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world of causes and consequences. And most of them can't see the plain truth. Quite a judgmental opinion, if you ask me. But what do I know? Arzt und Blinded by Prediger sind science vielleicht auch as nicht I die am. beiden But you are Gesprächspartner, die man seeking am liebsten answers, hat, aren't ne? you? Answers about the Armageddon about to strike The the city. Armageddon? Answers about the hidden truth. Ich höre. Well, I suppose I can spare a few minutes listening to your so-called truth. As a doctor, you must be aware of the decimating epidemic. Natürlich. But let me tell you that this so-called Spanish flu is just the beginning of the end. What do you mean? The beast is finally revealing itself, corrupting the flesh and the heart of men. With my own eyes I have seen them, those minions from the abyss. Ja. Really? Kenne den And Feind. what would be Hör dir das your an, Doc. answer to this biblical Ich threat? musste auch schon We so must einigen fight the Anti-Vax-Leuten disease zuhören. before this Also legion Flat Earthern. outnumbers us. But not with scalpels and microscopes. No. What is left then? Cleansing fire. Cleansing Fire. Wie genau werden sie diese Stadt reinigen? Tell me, Tobias, what exactly is your plan concerning the cleansing of this city? Listen. God will recognize his own. More than once this city has risen from the ashes, hardened and purified by the flames. Okay. Die Wissenschaft ist unsere Einstellung. Doch wo ziehen sie die Grenze? Wir leben im 20. Jahrhundert. Fire is just the instinctive answer of a caveman facing something Ja. he does not understand.
This is the 20th century. Your lack of faith is predictable. But my task is to convince rational minds like yours to see the light. This is God's will. You're mad. Ja, nicht vergessen, Tony Stark, ja, Iron You're Man, nothing but a soulless kämpft Seite an butcher. Seite mit einem echten Gott und ist Small trotzdem time Atheist, also, Torquemada. The Savonarola of Whitechapel. My son, if you think salvation is a free gift, go listen to the lies of that pompous fool, Joseph. Joseph, a fool. Vicar Larrabee of St. Mary's Church. While he continues preaching his fraudulent redemption, more and more people die in the streets. okay. Ihr habt also Beef miteinander, ja? Have you any friends? Any family left in these terrible times? No. But I have a disciple I see as my son. He is so devoted. I sent Okay. him to preach the good word. in Wie the heißt der heart of Prediger? this Ist ja unsere corrupted Zielperson. Wohin haben sie ihn gesandt? Ihn zum Predigen durch die Stadt geschickt? Where did you send him? I sent Samuel to the Stonebridge Cemetery, where the pestilence and evil grows night after night. You sent him on some preaching crusade during the epidemic. As a true believer, Samuel will fear no evil while he walks through the valley of the shadow Dann of hast du deinen Ziehsohn hoffentlich bald auf dem Gewissen, weil wenn du weißt, was die spanische Griffe ist, eieieiei. Do you know Nurse Dorothy Crane from the Pembroke Hospital? I'd like to know more about her. I don't like the liberal ideas of nurses, but I especially abhor that Nurse Crane you mentioned. Verabscheuen ist ein ziemlich großer. Why do you hate Nurse Crane more Die Leute than mögen sie other aus nurses? vielerlei Gründen Before nicht. coming to London, she was a member of the communist resistance in her country. That's what happens when you let a woman get involved in politics. Man merkt, wir sind noch so früh da. So, you're not exactly a fan of Florence Nightingale's work. But nurses are essential for modern healthcare. Nuns should be the only women allowed to take care of male patients. It's obvious only they have the necessary moral fiber. Alter, Bro. I have heard enough for tonight. Goodbye. Ja. Finde Clayton in dem Bereich. Können wir hier rein? Wir dürfen nicht in die Kirche. Vielleicht haben wir auch gar nicht die Möglichkeit, Clayton irgendwie in die Kirche zu treten. Ich meine, wir sind jetzt ja Vampir. Ich habe keine Ahnung, wie das läuft. Schauen wir uns hier mal ein bisschen um. Unbekannt. Blumenstrauß. Ein kleiner Blumenstrauß. Ein Gutschein für eine kostenlose medizinische Untersuchung ist zwischen den Blumen versteckt. Oh. Können wir Sie ansprechen? Sie hat bestimmt... Sie weiß Good bestimmt evening, was. miss. I'm Dr. Reid. Und ich stelle mich gerne I'd like to vor. ask you a few questions. I know what you're thinking. A tall stranger who meets a girl in the street at night. It reeks of the penny dreadfuls. But I mean you no harm, truly. Oh, das ist die Stumme. Ich weiß, dass du mich verstehst. Ich weiß, dass du für Schwester Dorothy arbeitest. I know you understand what I'm saying. Your silence has nothing to do with you being mute, does it? Melia, I know you work for Dorothy Crane. Please tell me about her secret dispensary. A stubborn and mute comrade. Nurse Crane and Darius Petrescu have been clever. Ja, okay, dann kann sie halt auch nichts sagen, ne? Very well. Good. Hoppla.
I cannot enter. Why can't you enter? Sie sagt auch nichts, ne? Also es ist... Ich hätte mir irgendwie zu helfen gewusst, aber naja. Dann kommen wir doch. Ist hier nicht auch irgendwo ein Unterschlupf in der Nähe? Also müssen wir wahrscheinlich ein bisschen zurückgehen. Na gut, na gut, na gut. Hier kann man nicht rein. Hier war doch mal ein Dude, mit dem wir nicht hier. Protection against malevolence. Excuse me, sir. Are you familiar with this part of town? Name's Clayton Darby, reporter. Oh, Sorry, da ist I'm new to Whitechapel. But perhaps you could help me since you're a journalist. My name is Jonathan Reid. Dr. Reid, the famous surgeon. Ach, I'll gladly mein help Ruf if I'm eilt able, mir sir. voraus. Ihre Untersuchung in London, persönliche Fragen. Keine Angst, nachts vor der Tür zu gehen. Keine Zeitung berichtet über Epidemie. Was tun Sie nach Sonnenuntergang hier? Why are the newspapers keeping silent about the Spanish influenza? It's as though none of you care. There's a war going on. People shouldn't be demoralized by news of deadly diseases. Da gebe ich ihm recht, tatsächlich. I served in France. Our top priority must be to put an end to this butchery. This war must stop now. Sir, streets are a battlefield too. An invisible and untold war is going on, and it must be stopped. Have you any idea of the danger you face in these streets at night? I've had to run and hide more than once from frenzied mobs incensed by the fever. Do you think the flu is really responsible for this, Doctor? Es gibt eine rationale Erklärung. Mein Rationalismus wurde erschüttert. Es ist nicht bloß eine Epidemie. Wir versuchen es zu decken. That science is unable to explain the facts doesn't mean there is no rational explanation. I confess, I share your point of view, Doctor. I heard you're investigating an underground medical dispensary in Whitechapel. What do you know about it? Not much, I'm afraid. They are wary of strangers, and I'm not really an acquaintance of theirs. Why do you care? Meine Schwester ist in Machenschaften verwickelt. Das ist vertraulich. Ich interessiere mich für das Gesundheitswesen. I'm afraid one of the nurses from the Pembroke Hospital may be involved with unsavory activities. Ah, could it be Dorothy Crane? Without a doubt, you are a damn fine journalist, Mr. Darby. What do you know of her accomplice, a man named Darius? I don't know much about the man. He's very cautious. Never goes out. Doesn't seem to have any friends or family. He never goes out? No. He? A few days ago, he unexpectedly did. I followed him, but it was just a ruse to keep me away from his house. Really? How do you know? He went to the nearest mailbox, but just before posting his letter, he ripped it up and threw it away. He never goes out? No. A few days ago, he Okay, ich dachte vielleicht. He went to the nearest mailbox, but just before posting his letter, he ripped it up and threw it away. He has no relatives at all? No. Except for that strange man, a poet named Richard Nethercott, who sometimes comes by. Darius would never let him in. Where can I find this Mr. Nethercott? He spends most of his time lurking around Whitechapel, talking to himself or declaring verses. These Okay. days, you can usually find him behind the church. Hinter der Kirche. Okay, alles klar. Du hast mir schon sehr viel weiter. What is a journalist doing in this borough after sunset? He goes where none of his colleagues would dare to go, to Jawohl. inform the country. Journalisten ohne Grenzen. So you risk your life to reveal the truth?
I saw many reporters do the same during the war. Whitechapel is the crucible of so many untold stories and tragedies. Yes, sir. I want people to know them. I want people to know them. Okay, okay. Persönliche Frage. Okay, noch nicht unlocked. Goodbye, Mr. Darby. Farewell. Er ist hinter der Kirche. Da ist ein Tor, da kommen wir nicht lang. Das muss hier rechts rum sein. Dumm. Oh, okay. Alter. Hey, damit habe ich nicht gerechnet. Status des Bezirks bedenklich. Finde den Briefkasten und den Brief. Also. Vielleicht ist es aber auch besser, wenn wir da erstmal nicht hingehen. Diesem tödlichen Kampf, sondern jetzt, wo das getriggert ist. I'm cheap and I'm clean, I promise. Okay, nee, mit dir will ich nicht reden. Sondern wir wollen hier hoch. Hier sind wir schon lang gelaufen, I know. Aber vielleicht hat sich ja jetzt was verändert. Also sie verteilt die Dinge. Ihre Armee braucht sie. Treten Sie noch heute bei. Möchten Sie mehr wissen? Fragen Sie beim nächsten Rekrutierungsbüro. Okay, hier irgendwo soll er sein, ne? Nope. Hello again, miss. Yeah, we know you don't speak. Camellia, I know you Very well. Goodbye then. Die hat halt nichts für uns. Da ist der Briefkasten. Da ist der Briefkasten. Der Brief, Darius Petrescus Brief. Meine lieben Kinder, es tut mir so leid, dass ihr einige Monate lang nichts von mir gehört habt. Die Lage in London war schwierig. Ich weiß, es klingt vielleicht egoistisch und töricht, wenn ihr meine Kinder noch in einem Land lebt, das vom Krieg heimgesucht wird. Aber auch hier in England tobt ein Krieg. Ein Krieg gegen Armut und Ungerechtigkeit. Diesen Krieg will ich trotz meines fortgeschrittenen Alters führen. Deshalb schreibe ich euch heute. Ich werde nicht nach Rumänien zurückkehren. Das bedeutet, ich sehe euch wahrscheinlich nicht wieder, bevor ich sterbe. Seid nicht traurig, meine Lieben. Ihr seid mittlerweile erwachsen und habt selbst Kinder. Ihr wisst, welche Opfer wir manchmal bringen müssen, um diese Welt zu einem besseren Ort zu machen. Und dieses muss ich nun bringen, damit ich mich noch ein letztes Mal nützlich fühlen kann. Ich wünsche euch ein langes und glückliches Leben. Gebt meinen Enkeln einen Kuss von mir und vergesst nicht, dass euer Vater euch auch weit ab dem kalten Heimat liebt. Euer euch ewig liebender Vater Darius Petrescus. The content of Darius' letter to his children could give me more leverage to enter. So, wie komme ich da jetzt hin? Also irgendwie
Da ist er. Und mit dem Dude wollen wir sprechen. Kommen wir da irgendwie hoch? Kommen wir da irgendwie rein? Nein, anscheinend sind mir die Tore verschlossen. Dann rennen wir hier halt nochmal rum. Hier kommen wir aufs Geländer, aber auch kein Stück weiter. Ja, dann laufe ich jetzt noch ein letztes Mal rum, würde ich sagen. Und dann heißt es, glaube ich, wir müssen uns den Gegner freikämpfen. Ist der Journalist, der hier rum... Ah, okay. Sehr gut. Sehr, sehr gut. Ich dachte schon. Ich würde gerne... Oh. Weil dann können wir uns nicht angreifen in der Zeit. Oh nein. Oh. Mit dem Biss ausgewichen. So, dann habe ich es denen gezeigt. Ein bisschen was aufgesammelt. Knien, Fluidlösung. Bist du tot? Nelkenextrakt, Zigarettenetui. Aber... hinter der Kirche und so, ne? 665, also nachdem wir mit dem gesprochen haben, müssen wir auf jeden Fall zurück ins Krankenhaus, um das zu erhöhen. Er war doch gerade noch... wir haben doch gerade vorhin noch hier einen Dude gesehen. Er spricht mit sich selber. Some of us. Good evening, sir. I'm Dr. Reid. I would like to ask you a few questions. Please be my guest. Although I may not be the best informant regarding this part of town, my words speak about that which the eyes cannot see. Really? Aha. Are you an artist of some kind? I'm a poet, sir. Ein Poet. Richard Nethercott, at your service. Ein Kleinkünstler. Sie leben in London. Was tun Sie hier nachts? Gedanken über die Lage in London. Ihr Leben könnte in Gefahr sein. May I ask what you're doing at this hour of night, sir? Do you live here? Not at all. I'm just enjoying the pleasure of a quiet walk. Though night talks are always preferable, if you ask me. Especially with strangers. Keine Angst vor der Epidemie. Setzen Sie sich nicht der Epidemie aus. But are you not afraid of the epidemic? Oh, why should I? I see some equity in the Spanish flu. No flesh should be saved, say the scriptures. Good or evil, rich or poor, all are equal in the eyes of the flu. If you say so. But as a physician in a time of epidemic, I must caution you to avoid unnecessary exposure, sir.
thank you, Doctor. Warum trägt eigentlich von denen keine Maske? Also unser Doktor vor allen Dingen nicht. The secret of truth has to go boldly where the weak dare not. May I ask you a few questions about the district? Extraordinary part of town, is it not? I'll be glad to help you, if I can. What can you tell me about an old man called Darius? Darius Petrescu? Yes, I know him. At first, I thought he was only a small publisher. I invited him to publish my work, but his reaction was pretty clear. Not interested in your talent? Darius is an old political activist who takes delight in printing tracts and lampoons. Those communist activities only require mediocre writing skills. I'm looking for Dorothy Crane, a nurse who lives in this vicinity. Dorothy Crane. Oh, I love the name. The Crane of Whitechapel. Sounds very mysterious. But, sorry, no, never heard of her. Okay. Did you know the mute florist is a member of a secret society? No, I didn't. But I thank you for this information, sir. For it only enriches the mystery surrounding the precious camellia. I fear you are a hopeless romantic. Das scheint er wohl zu sein. Guilty as charged, Dr. Reid. Are you not curious? Is there not more you wish to know? That girl has not an ounce of malice in her. Whatever she may be hiding, it's certain to be for the benefit of most, if not all. Okay. Tell me, Mr. Nethercott, why seek inspiration in Whitechapel? Yeah, the place is not beautiful per se, but how to explain it? Stirring and challenging. Also von all den Leuten hier haben sie noch keiner irgendwie den Eindruck, dass er eine Vampirin erpresst. Können Sie mir imagine, denken Sie nicht, dass er wieder... In what way, exactly? The struggle by gaslight, the barren smiles and the added hunger under the rain. If you say so. Such vibrant antagonism and vivid paradox, the stripped humanity raged across each street. Vivid, of course, yes. And what about the poignant distress? Oh yes, the poignant distress. You see what I mean, don't you? That's what I want to write about, and that's what Whitechapel is made of. So, Whitechapel, what is made of? Okay, da brauche ich jetzt keine Antwort darauf. Okay. Dorothy Crane, eine persönliche Frage? Nein. Gedankenlage in London. Ich glaube, ich habe genug. I'll leave you alone, sir. Darius is a bit less of a mystery now. It should not be that difficult to incite him to let me in. Gut, finde einen Weg in Darius Petrescus Haus. Das wird, glaube ich, gar nicht so einfach sein. Und ich glaube, bevor wir uns das nächste Mal auf den Weg zu dem Haus machen wir hier nochmal ein kleines Päuschen. Ich hoffe, es hat euch genauso gut gefallen wie mir. Und wenn es euch genauso gut gefallen hat, dann liked doch bitte dieses Video. Und wenn ihr den Channel noch nicht abonniert habt, dann abonniert jetzt den Channel. Und dann bleibt ihr auch informiert über die Videos, was kommt. Ansonsten, was würdet ihr gerne als nächstes sehen? Ja, es kommen ja demnächst coole Spiele raus. Wir sind kurz vor dem Release der PlayStation 5. Und schreibt mir doch gerne in die Kommentare oder über Discord oder ähnliches oder über die Instagram-Seite. Bis dahin, bleibt gesund und ich freue mich, wenn ihr beim nächsten Mal wieder dabei seid, wenn das heißt Let's Play Vampire. Ansonsten, cheers.